Раҫҫей прокуратури этем ирӗкне хӳтӗлекен ҫамрӑксем конкурса пӗтӗмлетрӗ. Мала тухакансене кашни тӑрӑхрах палӑртнӑ. Парне – Крым тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ Артека каймалли путевка. Мала тухакансен йышӗнче Шупашкарти 59-мӗш шкулта ӑс пухакан виҫӗ хӗр. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Екатерина Лекарева 10-мӗш класра ӑс пухать. Шкулта ют чӗлхесем вӗренме кӑмӑллать, халӑхсен хутшӑнӑвне тӗпчет. Ҫак енӗпе хӗр тӗрлӗ ӑмӑртусене, конкурссене, олимпиадӑсене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнать. Нумай пулмасть Катя ҫулленех Раҫҫей прокуратури ирттерекен «Ҫамрӑк право хӳтӗлевҫи» конкурсра ҫӗнтерсе килнӗ. Унта хутшӑнма вӑл «Общество ырлӑхӗшӗн саккуна пӑхӑнар» ятлӑ эссе ҫырнӑ. Допингпа ҫыхӑннӑ саккуна улӑштарма сӗнет. Конкурс шӑпах хӗллехи Олимпиада вӑййисем иртнӗ вӑхӑтра йӗркеленнӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйту питӗ ҫивӗч пулнӑ. Таса спортсменсене вӑйӑсенче хутшӑнма чарни, вӗсен прависене шута илменни мана питӗ пӑшӑрхантарать, тет Екатерина. Ҫак шухӑша хӗр «Артек» ача-пӑча центрӗнче малалла тишкерсе уҫӑмлатма пултарӗ. Халӗ хӗр кутамкка пуҫтарать. Ҫӗнтерӳҫӗсем валли ҫамрӑк право хӳтӗлевҫи тематикӑлла смена хатӗрленӗ. Ҫу уйӑхӗнче вара конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ иртет. Унта 10 ҫултан пуҫласа 17 ҫулхи шкул ачисем хутшӑнма пултараҫҫӗ.